Di hati Uda satiok alah untuak maajak anak-anak den Firaun doh. Kama Firaun, piti-piti payah kini ko Firaun. Firaun tu ndak harus jo piti doh, Da. Pai kok ka danau bagai tu, wak bungkui nasi, sanang jo ati anak. Anak lah sakolah. Biko di rumah sakolah kawan carito Firaun, nan anak ndak pai doh, ndak ibo atinyo. Eh, kecek ni kan nyo pandai-pandai lah carito jo kawan tu, kecek ni lah kok lah pulang dari Bukittinggi, pulang dari Padang, kecek nyo deh tu. Eh, Da, cukuik Uda ajo lah nan panduto, anak jan diaja lu kurang aja lah, awak yo kurang aja. Tu suruah anak baduto. Eh, ketek lah pandai maaja-aja anak baduto. Baa gadang bisuak mode Uda, eh, sorry lah lu, Da. Piti payah-payah kini. Yo Firaun ceknyo. Baok ge lah anak-anak tu kok kama-kama gai. Tu mako kecek den. Bausaho lah Da, labiah giat saketek, labiah gigih lah saketek. Supayo agak bapiti lo saketek, bisa manyanangkan anak ko indak. Lah bara umua ro anak ndak jo sanang-sanang dek Uda doh. Bisuaknyo kan ado Firaun di sekolah ro mah. Jo sekolah tu beda lo mah, Da. Heran lo den. Nyo nan jo urang tuo ko ah, ndak jo sekolah tu lah pasti je nyo ndak paralu Da mangecek doh. Pandai lo den mah. Bisuaknyo jo tu sekolah awak jo ndak. Bisuak kan bisa samo-samo Firaun jadinyo lah. Itu beda Da, nyo libur kini nan den sabuik, ndak Firaun jo sekolahnyo tu doh. Cek tu nyo. Aduh, aduh, jo malam ko nyo den. Firaun eh. Jaleh caliak cuaca tu ah. Ujan dari pagi sampai sanjo. Pagi sampai sanjo. Eh, ngecek Da, patang ndak ado ujan ari doh, rancak ari paneh, nak mua Da dibaok doh. Sakik je. Paneh, paneh mano ari nak mua pai doh. Sakik kapalo. Aduh, jo alasannyo memang dasar Uda tu sampilik kariang. Boleh boto lah, ah, awak boto. Alah, dado jo nyo oto lah, inyak lah, iten bagai nan Da baco. Dulu naik Honda jo kama-kama, kini lah sok setelan tinggi lo gaya Da. Ni udaro lo nak rancak. Udaro lo leh, ujan salah, paneh salah tu baa pai. Mendong-mendong, ujan patui. Itu mangko ndak usah pai, di rumah, lamak lah di rumah leh. Libur di rumah, lalok makan, lalok makan, kan lamak lah, sanang iduik model tu. Iduik Uda nan sanang, lalok makan, lalok makan jo. Nan mancari ko ah. Ngecek jo Da mah. Pailah Da ka situ ah, muak lo den mancaliak Da mah, ndak sudah-sudah karajo den Da dek nyo doh. Pai raun, pailah raun. Manga harus jo den pai. Balaki baru den namuahnyo kok ka mode tu. Oto tambang kan ado Bukittinggi, ado oto tambang Bukittinggi lah, jo oto tu pai. Ndak baujan, ndak paneh lah. Nah, Da mangecek jo Da leh Da. Tak ado jalan kalua dari Uda ko doh. Pokok baa piti ndak ka kalua jo lah, itulah mode Uda. Bialah anak ibo ati. Bialah urang mangango anak bini di rumah, asa jan marangkak kalua. Mano